خوک بیاریم برای آخوک حاصلی تازه برومدنش من در این سیتکه میگذاریم من این سیتکه گذاریم که همین سنگ شای قلوخی کلان شای این قلوخش مایده میکنیم با گشت میپرتیم این سنگش جدا میشد اینجا با این خوک با درنش بر ریگ نیست برای همون این خوکش خوکی نغزه گلبوته این خوکی که در خود میشد و خوکم نسبت این خوکی همه ابیچنی زمین و هم گلبوته این به 1 برابر شیره باشد و به 3 برابر شیره است شیرش بلنده برای و تنور سخت بقوت میکند برای گرمی داشتنش نقصدار گلبوته ما بسیارتر کوشش میکنیم که برای خلق نقص شود گفته همه کار هم با گلبوته هم رفته آکو و یا دستکی بار کرده میبینیم گلبوته بسیارتر دستکی بار میکنیم خوکه لیکن ماشینه ها بار کرده میبینیم ما این خوکه نقصر اسید که میگذاریم تمام پیش خیال که بود استاد شاگردای بسیار طلب میکننده چون که همین تیار شود من همون اکو احمد علیم بیام گفتم که اکو شما با گفتم این فرزندی من استخوانش انی من گوشتش انی شما این گپ معناش قدیم وقتی میدونیم که من همین بچه گفتم که همین خیلی آینده و همین کسب تیار کرده تید که باید تیار باشد که این اویله دار میشد می دیگه وقت می همین کتی نانش حلال یافته خوره خوکی الکر آمدگی و موی گوسپنه خوش میکنیم موی بوز هم باشد میشه موی خوش میکنیم برای خاطر همین تنور بقوت شود رولی استرویکا با آرماتور باشد اگر رولی آرماتور این بازی بکنه من همه جوش با میخواه پشمه رلاش میکنیم برای تیار شدنش بوب دادن ده کار دکار آپی آبش شدی سودان دکاری آبش خوشوه سخت شده مادنش هم ممکن برای پشمش رلاش کردن هم پاچه کتی لیگت کردن دکار بعد این ناز رلاش میشه این رلاش نکنید یخی سودا میگیره فقط نام میکشه موضوع من برای کارموز حالتی استر شدنش کمتر آب داده رلاش کردیم لیکن هم تو پارتو مونید حالی خودش کتی نام شود با نقصه با بهتر من 22 سال هست که همین پولی همین کتی زندگی میکنم من یکم بار 22 سالی کاریم به یکم بار من در نیم به همین کاهای یا پخاله ارلش کرگی نیستم فقط پشم کتی کار کرگیم 4 سال در نیم خیلی لوی به فقط لوی کرد برای آموختن همین لوی نغز آموختن استازم کتی 4 سال در نیم لوی به کار کردم من چکل که مادر وقتی بچه کم آشناش بازی میکرد آشناهاش هر کینه ها به میرفت با ها به چغزنی به میرفت من این فرزندم خودم دیده دانستی سوده از آب دادم و لیکن یک روزی تویم به آبرو میشدگی گفته فقط میگفتم و لیکن شبا به خودم وجدانم عذاب میدم
худи она гардон соусу худаш десевер аст. Уже сахш соус. Мами лоя сахтар партуем. Обаш мегиреза. Лой боз сахтар шуда мегира. Сах бафтан гире. Лой сах шуда мегира. این لایه بالا تیار شد. حاضر دم میکنیم این لایه. برای شخ نشدنش سلفان کتی دم میکنیم. سلفان کی میپوشیم برای شخ نشدنش. این لایه 2 ساعت 3 ساعت استاد ناز هر چقدر بسیار استاد با نقصدار میشه. هر چقدر بسیار استاد با نقصدار میشه این لایه. دام کرده میمونیم. بعدی تیار شدنش سانی از زولش میگیریم. این زوله هر خیل توفتا ممکن غفص کرده باریک کرده همون رازمری تنور چه رازمر در کار هم خیلی زوله میتونه. من حاضر تنوری 18 تا 20 تا نامه بردگی با زولش میتونیم ما. یعنی تنوری 22 تا 24 تا نامه بردگی با من خیلی غفصار میشه. یعنی 18 تا 20 تا نامه بردگیش باز حال مایده تر میشه. من همین خیلی چازنونdan گیریم این مایده شده میگیره. همین خیلی خشونت افتان در کار که همین کلولشه و خودی مانندی توربه برین شود اگر با وقتی زیر کنی با زیر کرده زباله کشودم با آسان میشه. تگی تنور من سر کردیم. بسم الله الرحمن الرحیم. من دیسودید کو کار وزمی همین شب نمیگوید سالقین شود تنور رو برداشته میزند. این کاری یک کس دو کس نیست. ما اویلوی میکنیم. پیش همه موقتی پدرشم دادرشم کلین دو وای نمیکرد. پیش مو خودم دختر کو کلام بود وای میکردیم. حاضر عزت کردن من نمیمونن. خودشون اویلشون کتی زنی بچه‌هاشون کتی لایه میزند کتی میبردارد میپرتاد. پرس میکنیم برای هم سلخ شدنش هم برای فیگور آمدنش برای قالب آمدنش شروع میشد. این چیز میزنیم یکم بار با این خیلی رخدارش میذاریم که جای زدگی آمد تعیین شود. دویمش که با سلخش میزنیم باید کمتر سخت شود بعد سونی.
якта танур барои бутун шуданаш хай лояш тайёр бошад ҳамин 2 рӯз ба як танур бутун мешавад 2 рӯз ба як танур бутун мешавад мана ҳозир лоямо сал мулоимтар ман даҳни танӯрро кушодам даҳни танӯрро кушодам мақсад ҳамин ки ишками танӯр шавад ишкамдор мешавад танӯр барои ҳамин даҳниша кушодем ҳозир бо камтар меистем камтар обаш гиреза дуюм партия бо мезанем силиқ мекунем дар ини лойба пашм хош мекунем пашми гӯспанд вақти лой карсагинда ҳамин пашми гӯспанд худаш бо оба мекашад вақти ҳамин лой лигат карсагинда ё вақти ҳамин засагинда ҳамин прессанда ҳамин обо мебурад ҳамин лой сал бо мулоимтар меша ҳамба кам ина сахкара лои сахкара зада мешавад пештар замоноба дар ин ба шолиҳое ки мондаги гандум мондаги ҳамихе корҳои караги одамо мешавад ҳама кор кунӣ мешавад ин як рӯзгорба дар кори чизи барои ин хел каран ина бор пазондан дар кор обжик мугӯ ду забони русиба нақс пазондан дар кор ин сафол шавад ин чиз намия худаш намекашад сони ин хел коро мешавад одамо ин хум мего хум кара истода тиллоҳоям ҷо караги ин хум бошавад ин намешавад ҳичи намешавад дар нашба обанзидам ях бой меистад обашам вайрон намешавад ма даруни оба ваяш баъди ина сафол каран сафол шавад баъд ин коро мешавад агар сафол нашавад агар ин кор намешавад роҳи бадке нисфараба зиндагӣ мекунем ҳамин роҳи калонба танӯр месозем пеши хонамо ҳамиҷаба наздика ҳамин туристои омадаги сиёмка мекунанд аз санъати кори мокити бисёртар ҳавасмандӣ мекунанд барои ваҳо аҷоиба ин сохтани танӯрро мебинанд яхелошон хай пул дода меранд яхелошон раҳмат мегӯ ҳичи намегӯем мана монанди ҳозир ки ин аз Россия омадагӣ. Я археолог, изучаю происхождение гончарного производства, и для меня очень важно увидеть всякие разные архаичные приемы в изготовлении гончарства. И тануры – это как раз вот те изделия, в которых дошли до нас спустя много тысяч лет. Такими же способами делали тануры, печи, да, хумы, сосудохранилища много тысяч лет, когда керамика только начала появляться. Замечательные впечатления, очень гостеприимные люди везде, открытые, много все рассказывают, показывают. Я очень благодарна. Брафтима. Меша. Монто. Дуюм қаватиша бардоштим, мана дуюм қаватиша мана инҷаи связка мечаспонем. Инҷа мечаспонем. Мана танур қариб бутун шуд. Вақте ки ин тагаш сахттар шуд, ина мебардоштагӣ шуд, баъд мебардорем, мечаспонем. Мана об метем. барои связка нақ шуданаш об метем мана инҷа ба адарунаш аберунаш ха об дода шудем мана хел асбоби оҳанин ҳай ин барои часпондан дар кор ин чиз тахтагин бошада меша барои инҷои часпондан мана хел кара мечаспонем связкаваш ҳами хел меша беҳтаринаш дар ҳами соя
соя хуш кунем бо нақстар. Дар офтоби баланд тез хуш мешад, бисёр мекафад, каҷ мешад. Чунки ин гулҳои мо ба гулбӯташ ҳаст. Гулбӯта дорад, ҳамин ҳисоби гулбӯташ бидорад, шира баланд. Барои ҳамун сал соятар бакунем, бо беҳтарин нақстар мешад. Мана берунша часпондем, дарунашам намехоҳад часпондан дар кор ки ҷои стик нотаин шавад. тарафи дарун берунаша часпонда шудем. Акун ина барои шакла овардан мезанем, ина зада пресс мекунем, ба ҳамин баҳона ба шакл мебиёрем. қисми дуюмаш бутун шуд. ин або росткира мегирем болоша зада. лоямо сахттар, нархел асбобо ҳаст. ин асбоба аз дарахти чӯмоқ сохтагӣ. инаш аз чугун. ин хеле шуда сафолинашам ҳаст. ина ҳамин устоҳои токара ҳаминам сохта метавонам. ин устоҳои дуредгаро заказ мекунем, ин чиза сохта метиҳам. ин чӯмоқ бақуввата барои задан, барои пресс кардан дар кор ин чиз нағз. ҳамин стикоша нақсар мезанем ки сахтар мезанем ки нақс связкашам нақс шавад, нақс часпад. ман мегӯям ки ноната ҳалол кара хӯр. чӯбе ки ина як кас бараду баъди 1 сол 2 сол харад, барибир вая мисол ина таспондана чақа ҳезм мебуравад. ина шинондан ба мисол мардакаш набошад, якта вая бурда мешинонад пул дода азоб. ҳамин таъриф накунам, дирӯз як ақшло бая омдан ки гуфтан ки ҳамин росташа гӯям, гуфт шумо нагуфт ҳамин ин бачатон ёш буд, гуфт ҳамин 20 сол шуд, гуфт танӯра, гуфт ҳамин одами чол кампирашон куди омдияд 20 сол шуд, гуфтану танӯр нағз буд. чандта келиндан буд, ҳамо очик шудияд танӯрама якта келиндан мебаст, дигараш вай намекард, нағз медоштаму бачао перестройка карду, танӯрама вайрон кард. акун ман ҳамин бо танӯр омдам, писарам гуфта ҳамин хел гуфт кунад 15 сол 10 сол, акун ки чихел де мисол. Севмаш ина об метим, бояд инҷа ҳам об тем ки нақс часпад. мечаспонем ҳамина ҳамин хел кара. Hayır, zoyut kişi girifti. Ne abor mana çaspondum, geçti yine bu şakıl doğdana sarmıklıyım. Şakıl doğdana sarmıklıyım ne? O roişo çan xelay, dahneyim ba. O zaman hamı o roişi dahneyim ba mekrege nişon metiyim. Hamı xelaşa. Hamı xeli o roişo hast. ҳозир ҳамаи гулҳои ҳамин даҳни танӯрва чӣ хел гулҳо мешад, медонистагиомо ҳамин ёд гирифтагиомо ҳамаша мекунем. ин ба об додан дар кор. барои ин махсус ҳамин хел лахтаҳо ҳаст.
مخصوص همین خیلی لخته هست برای بالای لایبه غیجد این چیزا همین خیلی لخته میمونه من آب دار یکشیم اینو بعد بهترینش همین رزمری دست باشد بهترین همین بلند هم میشد لیکن بهترینش همین قبضه کار میکنه مانا تنورمو تیار شد دهنش هم تیار با اکو ما چه خیلی خواهیم همه خیلی گل میتیم برای دهنش گل دادن ما عدل برو آردیم مانا برای این گل دادن گلای خیلی بسیار هست مانا این گل هست مانا این گل هست باز این گل هست دیگر خیلی نشم دیگر خیلی باز بالو این بعد این خیلی گل هستم با سه خیلی گل هست لازم بود میدونی سگمو همین کدام کسی خیلی کی با معقول باشد کرده آدم میگیرم خیلی هم تمنیاتی من همین است که جوانای حاضر همین هنر آموزان به نهایت خوب میشد هنر هیچ وقتی خور نمیکنه هنرمند آدم همه وقت دستش بالا زندگیش پیش رفته همین هنر باشد همون آموزدم خواهد کند نخواهد نه همین بعد 10 سال باشد من حاضر دیدم شاگردی همین 10 سال پیش کار کردگی اومد من 10 سال اسباس کار کردگی نه همون کار هنر دستش به هست همون کار یک دنبه با ایسش بردگی نه کاری هنر عادت نمیردی زندگی تام پیش میبرد همین همه جهت فایده شای من گویم که خاک گری الهیم تیلا شود عمرت بچم دراز شود این دنیا آخرت فقط سری بلند کتی با آبرو مهنت حلال کتی فرزنداتم تربیه کرده بعدی منم همین خیال شده ذات ذریات مویا همین مهنتی حلال کتی بچم حلال یاو میگم